Pendant nos ateliers de vacances, un enfant écrit 3 mots sur une feuille. Papa est bête. Et ces 3 mots m'ont fait réfléchir longtemps. Parce qu'un enfant n'écrit pas toujours ce qu'il vit, mais parfois il écrit ce qu'il habite. Aujourd'hui, j'aimerais vous raconter une petite histoire. Une histoire très simple, qui peut sembler banale, mais qui m'a beaucoup fait réfléchir. Pendant nos ateliers de vacances, nous avions proposé aux enfants une activité de cybersécurité. Et ils devaient écrire une phrase de leur choix, puis apprendre à la chiffrer et à la déchiffrer. C'était vraiment beau à voir de voir des enfants de 8, 9, 10 ans qui découvraient le monde du chiffrement, qui découvraient comment manipuler des codes, qui comprenaient comment protéger une information. Et à la fin de l'activité, les enfants sont partis et nous avons commencé à ranger la salle. Je ramassais les feuilles utilisées pour l'exercice quand une phrase a attiré mon attention. Sur une feuille, il y avait simplement écrit, donc là j'ai les feuilles, papa est bête. Et je suis restée longtemps à regarder cette phrase qui n'était qu'une parmi tant d'autres, mais m'a interpellée. Je me suis demandé pourquoi un enfant a-t-il choisi cette phrase? Qu'est-ce qu'il avait entendu? Qu'est-ce qu'il avait vécu? Est-ce que simplement une phrase d'enfant, est-ce simplement une phrase d'enfant ou est-ce quelque chose qui avait déjà pris une place dans son esprit? Je ne connais pas la réponse. Je ne veux surtout pas tirer de conclusion à partir d'une seule phrase. Mais cette feuille m'a rappelé quelque chose que nous oublions parfois. Les enfants nous regardent, ils nous écoutent, ils observent notre manière de parler, ils observent notre manière de réagir quand nous sommes en colère, notre manière de parler des autres. Et parfois, ils reprennent des mots dont nous-mêmes, nous ne mesurons pas la portée. Quand un parent parle constamment en mal de l'autre parent devant l'enfant, l'enfant entend. Quand un adulte rabaisse quelqu'un devant lui, l'enfant entend. Quand nous répétons toujours les défauts d'une personne, l'enfant finit parfois par adopter notre regard sur cette personne. Et cela me paraît particulièrement important lorsque les adultes traversent des périodes difficiles. Parce que oui, la vie n'est pas toujours simple. Il y a des séparations, il y a des conflits, il y a des déceptions, il y a des blessures, il y a des choses qui nous mettent en colère. Et parfois, nous avons toutes les raisons du monde d'être blessés. Mais même lorsque nous sommes blessés, il y a une personne que nous devons essayer de protéger, l'enfant. Nos conflits d'adultes ne devraient pas devenir leur fardeau. Nos blessures ne devraient pas devenir leur héritage. Et je pense que cela demande beaucoup de maturité parce que il est parfois difficile, très difficile même de souffrir de quelque chose et de réussir malgré tout à protéger l'enfant de cette souffrance. Cela ne simplifie pas cacher la vérité. Cela signifie tout simplement apprendre à choisir le moment, les mots et la personne à qui nous parlons. Si j'ai quelque chose à reprocher à quelqu'un, je peux essayer de lui dire directement. Je n'ai pas nécessairement besoin de déposer ce reproche dans le cœur de mon enfant. Et je crois que c'est une vraie responsabilité d'adulte. Parce que les enfants apprennent beaucoup de choses sans que nous ne leur donnions un cours. Ils apprennent à respecter en nous regardant respecter. Ils apprennent à parler aux autres en nous regardant parler. Ils apprennent à gérer les conflits en nous regardant gérer les nôtres. Ils apprennent aussi à pardonner parfois simplement en nous regardant pardonner. Et peut-être que c'est cela qui m'a le plus marqué dans cette petite phrase. Nous ne savons jamais exactement ce que nos enfants sont en train d'enregistrer.
Alors, je voudrais simplement lancer un petit appel aux parents. Faisons attention aux mots que nous semons devant nos enfants. Parce qu'un mot peut sembler banal pour nous, mais prendre toute une autre dimension dans le cœur d'un enfant. Prenons soin des mots que nous semons parce que un jour, ces mots peuvent devenir leur manière de regarder le monde. Que Dieu nous donne à nous, les parents, la sagesse de construire dans le cœur de nos enfants ce qui les aidera à grandir, à aimer, à respecter et à devenir des adultes libres. Prenons soin de ce que nous déposons dans le cœur des enfants. Merci de m'avoir écouté et que Dieu vous bénisse.